Nou koumanse. Sava, bonzour zot tou. Ok, bonn fet mama, bonn fet papa. E zordi nou pe koumans nou klas, nou pe koz lor control system. E rapel bien, nou pe fer papie lexame parski nou ti fini explik sa sapit la. Ok, vwala. La nou koumans explike control system, nou pe fer specimen paper. Ok, specimen paper. Nou lir kestion la. Mo panse tou zanfan ena li dan so booklet. Ok, le control system, specimen paper, 2015. Korek? Ale, nou get enn kout. Bon, nou pe koz enn fish tank. Ki vedir fish tank? Condition in a fish tank. Enn fish tank, se koumadir enn aquarium. Ok, enn aquarium. Korek, tou zanfan avek mwa? Enn aquarium, zanfan, andan, nou pe kontrol bann paramet. Bon, ki bann paramet nou pe kontrole? Tanperatir delo. Korek, tanperatir delo. E kouma nou kontrol tanperatir delo? Nou ena bann sensor, bann sensor pou mezir tanperatir delo. E nou ena enn heater. Si zame fer tro fre, delo la pou sofe. E si mwins fre, lerla heater la pou tegn. Vedir paramet ki nou pe kontrole, se tanperatir delo. Vedir pou ena bann sensor pou get ki tanperatir delo la pe fer, e bann sensor, e anplis nou ena bann actuator pou kontrol delo la. Mintnan, ankor enn zafer nou pe kontrole dan fish tank la. Ki nou pe kontrole? Loksizenn. Level de loksizenn dan sa fish tank la. Konbien loksizenn ena? Dakor? Si ena mwins oksizenn, lerla laponp pou deklanse. Si ena ase oksizenn, laponp pa pou deklanse. Vwala. So, the specimen paper 2015, kestion 6. The condition in a fish tank is being controlled. Me ki kondision nou pe kontrole dan fish tank la? Nou pe kontrol tanperatir e nou pe kontrol loksizenn. Bon, tanperatir, konbien nou expect ete dan fish tank? 25 degre. E loksizenn, konbien nou pe expect li ete? 20 ppm. Ppm vedir parts per million. Vedir dan nou fish tank, nou pe kontrol tanperatir e nou pe kontrol nivo loksizenn. Vwala, la nou get nou aquarium. Bon, enn zafer ki interesan, sensor pou amenn done ver to mikroproseser. Vedir ena de sensor. Enn sensor pou kontrol tanperatir, enn sensor pou kontrol loksizenn level. E toulede pou amenn bann done ver to mikroproseser. E sa ena kapav dir mwa, li pou pas atraver ki adapter? Li pou pas atraver ADC. ADC vedir sensor so bann done li analog, li pou pas par to ADC, li pou konverti, li pou vinn digital. ADC vedir analog digital converter. Lerla mikroproseser, li pran desizion. Li gete sa done ki inn gagn depi dan sensor la, li konpar li avek sa valer ki to'nn dir li la, to'nn store. Bon, ki valer inn store dan sa mikroproseser la? Se tanperatir bizin 25. Ki valer inn store dan sa mikroproseser la? Loksizenn bizin 20 ppm. Be sa done ki pe vini dan sensor la, li pou konpar li avek sa de valer la. Si tanperatir li tro ba, heater pou vinn on. Si tanperatir li ase so, heater pa pou on, li pou off. Si loksizenn li mwins, mikroproseser, setadir mwins ki 20 ppm, mikroproseser pou ouver oxygen supply. Oxygen supply pou ouver, laponp pou deklanse, e loksizenn pou al dan tank la. Vwala, bon, ena zelev inn dir, mo krwar li dan paz 194 sa kestion la. Ok, 194, zot kapav ouver, mo panse. Vwala. Bon, setadir de paramet ki nou pe kontrole ladan, zanfan. Ale, mo pou koz ar kikenn la, kisannla online, mo pou poz kestion mintnan. Ale, kisannla online, kapav koz ar mwa. Ale, right. Mo get enn kout. Kisannla kapav koz ar mwa. Ok, ale, enn volonter. Ki sapit sa? Control system. Ok. Ale. Ale, kisannla volonter, mo kapav poz li enn de kestion. Ale, Ramdani, kapav koze? Ninport ki zelev volonter. Ale, Ramdani. Sapit se control system. Ki paramet nou pe kontrole? Ale, mo pou poz kestion la. Si to'nn swiv sapit la. Ale, Douki. Ale, Ramdani pe reponn. Ramdani sa? Wi. Ale, Ramdani. Sapit se control system. Vedir nou pe get ki sistem nou pe gete? Enn fish tank. Ok, fish tank, vedir enn aquarium. Ki nou pe anvi? sistem la mintenir enn constant environment andan. Vedir enn lanvironnman korek pou to bann fish viv bien. Ki de paramet nou pe kontrole? Dir mwa ki zafer nou pe kontrole dan fish tank la? Oxygen supply avek saler. Bien bon, bien bon, tre, tre bien, mo garson. Ok? Bon, so oxygen supply, konbien li bizin ete? 20 ppm. To trouve la? 20 ppm. 20 ppm, 20, wi. Vedir 20 ppm pou store dan to mikroproseser. Eski to konpran li? Ok, li pou store. Parey kouma to pran enn remote control dan to aircon, to pa fini met enn konbien tanperatir, me koumsa mem, to fini store li la, to fini save. Ale, tanperatir konbien li bizin ete dan sa fish tank la, dir mwa? 25 degre. Ale, vedir 25 degre, to fini store li dan sa mikroproseser la. Ale, lot kestion. Sensor pou amenn done, sensor pou cheke aktielman dan sa akwaryom la, ki tanperatir pe fer. E li pou gete konbien loksizenn ena. Ale, right. Sensor pou kolekte informasion. Pou konper li avek seki deza ena la. Tre, tre bien. Selman li pou pas atraver enn interfas avan li al dan mikroproseser. Sa interfas la, kouma apele? Digital, soz, converter. Wi, ki converter sa? Dir mwa so nom exak. Analog to digital. Tre, tre bien, mo garson. Aster la, konpar li dan mikroproseser. Si zame tanperatir tro feb, fer koumadir tanperatir dan akwaryom la inn vinn 10 degre. Mikroproseser pou pran desizion. Wi, mikroproseser bizin ogmante. Ki li pou fer? Li pou avoy enn signal kot heater. Heater, ki ete sa? Enn output. Output so nom dan control system, kouma nou apel li? Tou bann output ena enn nom spesial dan control system, nou apel sa kouma? Input nou apel sensor, output kouma nou apel li? Bon, si lot zelev kone, li kapav reponn, hein. Input nou apel sensor, bann output kouma nou apel li dan control system? Actuator. Actuator, tre, tre bien, zanfan inn reponn, actuator. Vedir mikroproseser pou avoy signal lor actuator. Me selman li pou pas par enn interfas. Kisannla kapav dir mwa ki interfas sa? Interfas la, kouma apele isi? Digital to analog. Tre, tre bien. DAC, Digital Analog Converter, DAC. Ale, mo panse tou zelev inn konpran ki'nn arive. Vedir sensor pe kolekte informasion, li an analog, li avoy li par enn ADC, li avoy li dan mikroproseser. Mikroproseser, sa bann valer ki pe gagn depi dan sensor la, li konpar li avek valer ki ti store ladan. Valer ki ti store, se tanperatir 25 degre, loksizenn 20 ppm. Si li out of range, li pa korek, lerla mikroproseser pou pas par DAC, li pou avoy dan to actuator, li pou deklans sa bann actuator la, li kapav deklans heater, li kapav deklans oxygen pump. Ale, mo get kestion, aster mo kapav al devan. Ale devan. Name two sensors used in this application. Ale, ki sensor nou servi? Ena de sensor nou pe servi. Ki de sensor nou pe servi? Oxygen. Oxygen sensor. Me oxygen sensor ena enn nom spesial pou li. Kisannla kapav dir mwa ki vedir enn oxygen sensor? Ki sensor kapav mezir oksizenn dan... Ale, dir mwa enn sensor ki mezir... Sorry, sorry, mo'nn fer erer. Wi, wi, zot bien dir la, non? Oxygen sensor. Oxygen sensor. Oxygen sensor, li mezir ki kantite oksizenn ena dan delo. Tre bien. Deziem sensor la, ki li pou ete? Temperature. Temperature sensor. Ena enn mo spesial pou temperature sensor. Kisannla kapav reponn? Enn sensor ki mezir tanperatir. Ki nom nou kapav donn li? Ale, ale, kisannla kone, reponn. Enn sensor ki mezir tanperatir. Kisannla kone? Dokter ou al kot li, li mezir ou tanperatir avek ki sensor? Ale, ale, reponn, reponn. Tanperatir, ar ki nou mezire? Ki laparey mezir tanperatir? Thermometer. Termomet. Vedir nou kapav apel li enn temperature sensor, swa nou apel li thermometer. Ok? Temperature sensor, swa nou kapav dir li thermometer. Tre, tre bien. Ramserouk Richard inn dir sa. Tre bien. Bon, ena ankor, ena bann lot temperature sensor. Parfwa nou pa apel li thermometer, nou apel li thermocouple. Bon, ki diferans ena ant thermometer avek thermocouple? Thermocouple, li mezir bann tanperatir dan bann reakter, tousala, ki lao 1000 degre, 2000 degre. Nou apel li thermocouple. Bann tanperatir ba, nou apel li thermometer. Laparey ki mezir tanperatir ba, thermometer. Laparey ki mezir tanperatir lao 1000 degre, 2000 degre, nou apel li thermocouple. Sa se dan bann reakter simik, tousala, mezir li. Me an gro, nou apel sa temperature sensor. Mwa, dan zot plas, mo ti pou ekrir temperature sensor e dan braket, mo ti pou ekrir thermometer. Bon, oxygen sensor. Bon, dan ena liv, li pa apel sa oxygen sensor. Parfwa, li apel sa gas sensor. Ale, nou get repons done par Cambridge mintnan. Korek, repons done par Cambridge pou sa kestion la. Vwala. Temperature sensor, li apel li, swa to kapav apel li thermometer. E to apel li oxygen sensor, swa nou apel li gas sensor. Sa osi li aksepte. Ale, nou kontigne kestion la, tou zanfan pe swiv. Vwala, parti B mintnan. Bon, parti B, se describe. Ale, right. Describe how sensors and microprocessor are used to maintain the correct condition in the fish tank. Bon, sa kestion la, describe sa. Li ena kat pwin, zanfan. Bon, ena bann kiksoz ki ou bizin ekrir. Ale. Ena omwin, mo panse, kat kiksoz bien inportan pou ekrir. Kat kiksoz bien inportan pou ekrir. Ale, mo dir ou. Premie zafer, ou bizin rakont zistwar la. Ou bizin rakonte dan deskripsion la ki ou pe mezir data dan fish tank la avek ou bann sensor. Bann sensor pe kolekte data. Ou bizin dir ou pe servi oxygen sensor avek temperature sensor. Sa premie pwin pou gagn. Deziem pwin pou gagn, ou bizin dir sa bann sensor la, so bann data pas atraver enn ADC. Ou bizin mansionn ADC. Ou pou gagn deziem pwin. Li al dan mikroproseser. Mintnan, dan mikroproseser, ou bizin rakont zistwar ki temperature ki'nn gagne depi sensor e avek oxygen la, nou bizin konpar li avek so stored value. Stored value ve dir tanperatir 25 degre e oxygen 20 ppm. Nou pe konpar li. E lerla nou bizin pran desizion. Si tanperatir li too low, lerla mikroproseser pou avoy signal dan actuator. Me to bizin mansione li pas par enn DAC. Bon, si tanperatir li too low, heater pou vinn on, else heater pou off. Korek? Si tanperatir too low, if temperature is too low, tanperatir ki kolekte depi sensor li too low, then heater is on, else heater is off. Bon, mo reexplike. Pran tanperatir depi sensor, konpar li avek sa stored value 25 la. Si li too low, li less than, lerla ki arive, heater vinn on, else heater pou off. Mintnan nou get kote loxygen. Si oxygen supply, si oxygen li too low, li mwins ki 20 ppm, lerla oxygen supply pou on, else oxygen supply pou off. Bon, mo donn zot repons par Cambridge. Vwala. Pou gagn kat pwin, premie pwin ou pou gagne, ou bizin dir sensor pe kolekte informasion. Dakor? Me mwa, dan zot plas, mo ti pou ekrir ki bann sensor sa. Mo ti pou ekrir temperature sensor, pe mezir tanperatir dan delo la. Oxygen sensor pou mezir komie loxygen ena dan delo. Sa mo gagn enn pwin. Deziem zafer, mo pou gagn deziem pwin si mo pou dir bann sensor la so data pe pas par enn ADC, pe al dan mikroproseser. Right. Nou gagn de pwin la. Mintnan, nou bizin rakont zistwar andan mikroproseser. Andan mikroproseser ki arive? Si tanperatir depi sensor li mwins ki 25 degre, ki pou arive? Heater pou vinn on. Else, heater pou off. Mo redir, si tanperatir depi sensor, seki nou'nn kolekte, li mwins ki 25 degre, ki pou avoy heater? Si tanperatir tro feb, heater pou vinn on. Sinon, si tanperatir pa mwins ki 25 degre, vedir li ase so, heater pou off. Korek? Ale, nou fini rakont zistwar tanperatir, nou pou rakont zistwar oxizenn. Nou dir, si loxizenn li mwins ki 20 ppm, ale, dir mwa, Richard, si loxizenn mwins ki 20 ppm, vedir ena mwins loxizenn dan tank, ki to pou fer, mo tifi? Ramsey, ki to pou fer? Si loxizenn supply li bien tiginn dan tank la, vedir pena ase loxizenn dan tank la, vedir loxizenn atraver sensor la, nou trouve li mwins ki 20 ppm. Si li mwins ki 20 ppm, vedir ki to bizin fer? Avoy loxizenn dan tank la. Vedir oxygen supply, samem sa oxygen pump la, lapomp ki pou avoy oxizenn, to bizin turn on, to bizin fer li on. Else ki vedir? Else vedir si ena ase loxizenn, to pa neseser fer lapomp la on. Else, pump supply, oxygen supply, li pou off. Ale, mintnan mo pou poz kestion. Ok, mo pou gete konbien zelev pe swiv. Ok, mo pou gete konbien zelev pe swiv. Ale. Mo poz kestion, kisannla so mikro on, mo kapav koz enn de kestion. Ale, enn zanfan, sela mo kapav koze. Ale, Hilary. Hilary, to kapav koze, to ena mikro? Non? Ale, kisannla ena mikro kapav koz ar mwa la? Ale, Hilary pou kapav koze? Swa enn lot zanfan, kisannla ena mikro kapav koz ar mwa? Ale, depes zot, depes zot, enn volonter, parski sinon pa nou pa pou al kontigne ale. Ok, mo pou explik sa kestion la. Vwala. Mo pou poz kestion pou mo gete si zot konpran. Describe kouma sa sistem fish tank la marse. Bon, pou to rakont sa zistwar fish tank la pou marse, bon, to ena bann etap, to bizin koz premie etap, depi kot to pe kolekte data, depi to sensor, to bizin rakont li pas par ADC, to bizin rakont ki arive dan to mikroproseser, to bizin rakont to DAC, e to bizin dir ki ariv to heater. Ale, mintnan mo pou poz kestion, selman bizin reponn. Mo bizin gagn bann zelev ki kapav kominike avek mwa. Ale, kisannla? Hilary korek, kapav koze, Betty? Non. Mo pa pe kone la. Enn lot zelev, kisannla volonter, mo poz enn de kestion. Kisannla so mikro bon, rann enn servis, sinon pa nou pou tarde. Kosi, to kapav koze? Kosi kapav koze? Azra Parmesar kapav koze? Swa Lotian, kisannla on la? Pou mo kone zot pe konpran, mo poz kestion. Pou zot, mo kone pa zot pe tann mwa. Ale vit, vit, enn zanfan bizin on pou mo kapav koze. Enn seki ena mikro, personn pena mikro. Ale, misie poz kestion la, e seki kone reponn. Ale, tre bien. Nou poz kestion la, seki kone reponn. Ale, tre bien. Vwala, enn zoli lide. Ale, nou pe reponn sa kestion la mintnan. Describe, 4 pwin sa, hein? Ale, nou poz kestion, me selman zot reponn vit. Describe kouma, how sensor microprocessor is used to maintain correct temperature, correct condition, setadir tanperatir e loksizenn dan fish tank la. Ale. Mintnan, premie zafer, dir mwa ki nou bizin koze ler nou pe fer sa deskripsion la pou 4 pwin. Ale, premie zafer, lor ki nou bizin koze? Ler nou pe dekrir, premie zafer, kot nou koumanse? Parey kan nou ekrir enn konpozision la. Premie zafer, sensor. Sensor, bien bon. Ale, reponn koumsa la, hein, bien bon la, hein. Sensor. Me seki ena mikro, li pou pli fasil pou mwa pou poz kestion la, hein. Sensor. Ale, ki to pou rakonte lor sensor? Mwa, mo dir twa, to ti pou ekrir sensor la. Ale, ki zistwar to pou rakonte lor sensor? Dir mwa. To pou dir, to servi temperature sensor pou mezir tanperatir in the fish tank. E to mezir oxygen sensor pou mezir loksizenn dan fish tank la. Lerla, deziem zafer, to pou dir, data from the sensor is sent, ouais, data is from the sensor is sent to the microprocessor. Ok, data la depi dan sensor la pe avoy li dan mikroproseser atraver ki zafer? Atraver ki zafer to pe avoy li dan mikroproseser? So data from the sensor is sent to the microprocessor through what? Atraver ki? Ale, reponn. ADC. Ouais, tre bien. ADC. Tre bien. To bizin rakont sa zistwar ADC la pou to gagn to deziem pwin. Tre bien la. Sensor, to'nn fini rakonte. ADC, to'nn fini rakonte. Ale, aster, trwaziem zafer, lor ki zafer nou pou al rakonte la? Nou'nn fini koz sensor, nou'nn fini koz ADC. To bizin kone, nou'nn fini koz... Redir for? Temperature. Ouais, nou bizin koz ki pe arive dan mikroproseser andan. E nou bizin koz lor tanperatir avek, nou bizin koz lor oksizenn aster. Ale, sensor fini koze. ADC fini koze. Aster nou pe al koz dan mikroproseser andan, so program. Ok? Mikroproseser so program nou pe al koze andan. Selman dan mikroproseser so program, ena de zafer ki nou bizin ekrir. Ale, premie, nou pou koz lor tanperatir. Ki nou pou dir? If temperature, si tanperatir from sensor, li mwins ki 20 degre. Right, sa nou pe al koze. Si tanperatir, get la, tanperatir depi sensor, si li mwins ki 25 degre, ki pou arive dapre zot? Si tanperatir dan tank la, li mwins ki 25 degre, ki pou arive? Si tanperatir lor sensor, li mwins ki 25 degre, ki pou arive? Mo ena tou power jack, mo ena. Parski mo ena tou. Wi, si tanperatir depi sensor li mwins ki 25 degre, ale, enn zelev reponn mwa, ki nou sipoze fer? Ki sipoze arive? Ale. Temperature sensor on. Non, atann mwa. Sensor detekte tanperatir depi tank la. E mikroproseser inn trouve ki tanperatir la li mwins ki 25 degre. Me mikroproseser bizin pran enn desizion aster. Ki li pou fer? Ki aksion li pou fer? Avoy oksizenn. Non, tande lalo. Tanperatir mwins ki 25 degre. Aster li pou avoy oksizenn. Tanperatir la, li bizin. Sa, bat dan latet sa. Wi. Ale, va, ale, dialog, ase. Tanperatir mwins ki 25 degre. Meton tanperatir li 10 degre. Pwason pou al konzele. Non, pou al konzele la. Mikroproseser ki li bizin fer pou anpes pwason la konzele? Mikroproseser pou avoy enn signal ki kote? Kot heater. Wi, ki li pou fer heater la vini? So, li pou aktiv li. Aktiv li, aktiv li, ki vedir fer li vinn on. Eski zot konpran? Me, si tanperatir li pa, wi, si tanperatir li pa mwins ki 25 degre, vedir ase tanperatir dan tank la, heater la ki pou vini, li pou off. Eski tou zanfan konpran? Li pou off. Wi. Ale, nou get so kote programming. Kouma nou ekrir li? Sa programming la deroul dan mikroproseser andan, get li la. Nou dir, si tanperatir li mwins ki 25 degre, si tanperatir li mwins ki 25 degre, heater pou vinn on. Else, heater pou vinn off. Else, heater pou vinn off. Ok? Else, heater pou off. Bon, tanperatir nou fini kontrole. Kan heater pou vinn on, kan heater pou vinn off. Dakor? Ale, deziem zafer, mikroproseser ki bizin al kontrole? Ki li bizin al kontrole? Li fini kontrol tanperatir la, sensor inn avoy done, mikroproseser inn pran desizion, li fer heater on oubien off. Mintnan, deziem zafer. Nou bizin al kontrol loksizenn dan tank la. Sensor pe amenn valer loksizenn ladan. Li trouve ki loksizenn konbien ti bizin ete dan tank la? Li ti bizin 20 ppm. Ale, sensor inn amenn valer loksizenn. Loksizenn li pa 20 ppm, li 10 ppm. Mikroproseser bizin pran enn desizion. Ki desizion li pou fer? Ale, ale vit. Sensor inn detekte ki pena 20 ppm loksizenn dan tank. Ena zis 10 ppm loksizenn dan tank. Mikroproseser ki pou fer dapre zot? Li bizin avoy loksizenn dan tank la. Li bizin fer sa oxygen supply la. Sa oxygen supply la vedir enn lapomp ki pou avoy loksizenn. Ki li bizin fer sa lapomp la? On ouswa off? On. On, bien bon. Vedir, ler data pe vini depi dan sensor, mikroproseser li konpar li avek sa valer 20 ppm la. Si li mwins, li pou fer oxygen supply la on, else, sa lapomp la pou res tegn. Swa li alim li, swa li tegn li. Si pena loksizenn, ase loksizenn dan tank, lapomp vinn on, li avoy loksizenn, boul, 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 li avoye. Si ena ase loksizenn, lapomp la off, li pa pou neseser avoy oksizenn. Vwala so kote programming dan mikroproseser, so repons. If oxygen level depi sensor li mwins ki 20 ppm, pena ase loksizenn, oksizenn li mwins, lerla ki arive, lapomp vinn on. Sinon, lapomp li off. Alright? E lerla bann done pas par to ADC, li al dan to bann actuator e li deklans actuator. Mintnan, ena enn zafer bien inportan. Feedback. Ki vedir feedback? Mo pou explike. Zanfan, si nou pran sensor, nou al dan mikroproseser, nou pran enn desizion, heater on. Ler heater la on, li pa avoy saler, li pa heat sa delo la, me sa output la, samem sa output depi heater la, pou reservi kom enn input dan sensor la. Sa output la pou reservi kom enn input dan sensor la. Samem nou apel sa feedback. Vedir li pou fer enn loop. Heater la, ler li vinn on, li pa avoy saler, sensor la pou rekapte li, pou gete si pa li korek, pa korek. Li fer enn loop. Samem apel sa feedback. Feedback vedir output is reused as an input. Sa output ki avoye par actuator la pou reservi kom enn input dan sensor la. Samem nou apel sa feedback. E ler ena feedback, ena enn mekanizm pou met sa sistem la lor kontrol. Li pou mintenir sa sistem la lor kontrol. Vedir the output is reused as an input to maintain the system within control. Samem apel sa feedback. Ki vedir feedback? Ler to fer enn aksion, ok zanfan, Ler to fer enn aksion, vedir aksion la to fer heater la on, sa aksion la, sa output la, li reservi kom enn input pou mintenir sa sistem la lor kontrol. Dakor? Bon, pran sa bann repons la, mo pou rekoz ar zot dan 2 minit la. Korek? Vwala. Pran sa bann repons la. Isi. Pran pa kote. Efase, efase, pe gagn sa. Wi, wi, finn ale kote li. Mo kapav koz ar li, li ena nimero portab, li ena nimero portab, mo kapav koz ar li. Ki koz ar li. Donn li nimero. Sa pe koz ar li. Ale, nou pe sorti, nou revini. Ok? Ale, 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 ale. Debrouye. Alo? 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 Wi. Ale, tann mwa bann zanfan, mo pou dekonekte, mo pou rekonekte dan 10 minit. Nek avoy enn mesaz partou, e mo pe donn zot devwar la, mo pou rekonekte zot, mo pou bizin 10 minit, mo pou rekonekte la, hein. Ale, tann mwa, devwar, mo pe donn zot devwar, mo pou revinn korize dan 10 minit la. Devwar la, li la. Ok, atann mo montre zot la, hein, 1 minit. Sa devwar la. Ale, get la, zot ouver zot booklet. Dan zot booklet, tou bann kestion control system, zot pou bizin travay. Get la, control system, sa la ena la. Ok, dan 10 minit mo arive, sa la ena la. Korek. Sa la ena la. Ok, tou sa bann kestion la. Tou sa bann kestion. Ok, dan 10 minit mo arive. Ok, nou pou koriz sa. Ok, chek enn kout sa bann la ena la, travay li, mo dan 10 minit mo koriz. Vwala, ouver zot booklet, zot pou trouv tou sa bann kestion la, dan 10 minit mo pe arive. Ok? Ale, mersi. Mo donn zot enn ti devwar, nou pou revini la. mwa, les mwa ale. Se pa mo deside so lakle, pa. Mo gard lakaz, sa, enn plonbie. E pa, nek fer so non la. Sa bann devwar la, mo korize dan 5 minit la. E, kal, kal, kal. Wi, 5 minit, mo arive. Li bien, korek. E selman, li ena enn gro, sa, lakonpagni de gro. Me li pous presion, li kas bann tiyo la. Li bizin enn tipe pou, napa ferme, me pa ferme enn tipe, non? Ale, vit, vit, travay, ale. Ale, vinn, vinn. Ki to rant, to rant. Ki to va kas mwa, to pa kapav pran li, hein. Bon, atann. Mwa, mo dan lot la. Aster laba, personn napa la. Vinn la, vinn la. Vinn la, vinn la, mo par la, vinn la, vinn la, vinn la, mo par la, vinn la, vinn la. Laba to monte pou li, li. Wi, mem mo monte. Mo monte, gade. Vini, vini, mo monte, mo monte. Ouver, ouver vit. Ouver vit, kikenn. Rann servis. Kikenn la ouver, ha? E nou kontigne. Vwala. Ale, nou get nou video la, nou koz lor la, vwala. Bon, dan sa kestion la, kouma nou dir fish tank la, nou remarke ki de sensor ki nou pe servi. Bon, ki de sensor nou pe servi? Wi, dan control system, vwala. Enn minit ar zot. Vwala, sensor ki nou pe servi dan kestion la. Vwala, nou fini reponn, tou zanfan inn rantre la, wi. De sensor ki nou pe servi. Premie zafer, nou bizin kone ki bann variab nou pe kontrole, ki paramet nou pe kontrole. Nou pe kontrol tanperatir avek nou pe kontrol loxizenn. Tanperatir avek loxizenn, zanfan. Vedir de sensor ki nou pou ena, se temperature sensor avek oxygen sensor nou pe kontrole. Ok? Mintnan, lot kestion, ki arive dan mikroproseser? Sa osi nou diskite. Dan mikroproseser, nou dir ki data pe kolekte avek bann sensor, li pe pas par ADC, ok, pas par ADC, e li al dan mikroproseser. E dan mikroproseser, nou pe cheke si temperature li too low, heater vinn on, else heater la off. Si loxizenn level li mwins ki 20 ppm, loxizenn pump pou vinn on, else oxygen pump li off. E tou sa bann done la pas par to DAC, li al dan to mikroproseser, li al dan to actuator. E actuator, nou ena de output device dan sa actuator la, nou ena heater e nou ena oxygen supply, sa oxygen pump. Bon, e dernie nou explik zot feedback. Ok, feedback nou bien explike, nou dir the output is reused as an input to maintain the system within control. Vwala, repons nou diskite, de sensor, temperature sensor, gas sensor, e la nou koz lor kote data kolekte par sensor, li pas par to ADC, la, seki arive dan mikroproseser andan, si tanperatir li mwins ki oxizenn, mwins ki 25, tanperatir li mwins ki 25 degre, heater pou vinn on, else heater pou off. Si loxizenn li mwins ki 20 ppm, oxygen supply pou vinn on, else oxygen supply pou vinn off. E tou pas par to DAC, li al dan to output device. Me pou maintenir sa sistem la continuously, nou pou servi feedback. Feedback vedir output is reused as an input. Vedir si heater la li vinn on, tanperatir la pou ogmante e sensor la pou kolekte data e li pou maintenir sistem la dan kontrol. Dernie parti sa kestion la, nou get enn kout, dernie parti dan sa kestion la, se, nou get enn kout, dernie parti dan kestion la, vwala, parti C. What safeguards are needed to stop the fish tank temperature has rising too high? Ki mezir de prekosion pou anpes sa delo la bwi, bwi, bwi e pwason la vinn, kouma dir, bouyon ou ladob? Ok? Ki mezir prekosion nou bizin pran? Bon, mezir prekosion ki nou kapav pran, si zame tanperatir la pe ogmant tro boukou, pou ena bann warning signal. Ok, bann warning signal. Pou ena bann beep, buzzer, pim, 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 tanperatir pe mont tro boukou. Swa, ena enn lot zafer, nou apel sa fail safe. Fail safe ve dir sistem la, si ena ninport ki malfunctioning, kouma dir, breaker sote e kouran koup an plas, switch off the system. Dan ou lakaz, si zame ena enn problem kouran, ena enn kiksoz pe mal fonksione, ki arive, breaker sote e sistem la, kouran, li shut down, switches off. Ve dir, si zame dan fish tank la, ena tanperatir pe mont tro boukou, ki pou arive, zanfan, pou ena bann warning signal, bann beep, bann buzzer, swa bann flashing of light, pou atir latansion dimoun ki tanperatir pe vinn too high. E si zame tanperatir ena kit malfunctioning dan sa sistem la, ki pou arive, fail safe. Ki ve dir fail safe? Se breaker pou sote e sistem la pou switch off konpletman. E enn lot zafer prekosion nou ti kapav pran, dan memwar sa mikroproseser la, nou ti kapav program li pou bann limit. Ve dir dan ki limit ler arive, lerla sistem la pou response, pou koupe. Bann, nou apel sa bann unsafe limit. Unsafe limit, ve dir bann limit ki pa otorize. Par exanp, si tanperatir vinn too high oubien too low, li pa otorize. Ve dir maximum, minimum ki pou arive. Nou apel sa bann unsafe limit. Sa osi nou kapav programe. Ale, mintnan, zot pe ekout mwa la? Enn zanfan reponn, si zot pe ekout mwa. Si zot la mem, zot tou la mem. Ale. Mintnan, nou pran deziem kestion, nou diskite. Juin 2015, zanfan. Juin 2015, nou get enn kout ki li pe dir. Atann, nou gete si nou fer sa mem oubien nou fer enn lot. Ok, mo panse nou pran enn lot avan, ki inpe pli korek. Vwala. Mo panse sannla pli interesan. Ok. Street lights. Nou pran juin 2015, papie 12, kestion 7. Street lightings. Bon, ki ve dir street lightings, zanfan? Lor sime, zot trouve ena bann lalimier, e sa bann lalimier la, li kontrole otomatik par bann sensor. Ve dir, kouma fer nwar, aswar, bann lalimier la alime otomatik. Korek? Ve dir street lights, li switches on when there is no sunlight. When it's dark, there is no sunlight, lalimier alime otomatik lor sime. E to bizin explik mwa, describe, ok? Describe, se touletan bann kestion ki ena plizier pwin, e kapav, dan sa ka la, li kapav donn nou 5 pwin. Nou bizin dekrir sa lalanp la, kouma li fonksione. Kouma lalanp la, li alime otomatik leswar. Describe how sensors, ki bann sensor pou servi, e mikroproseser ki li fer, kouma li alim so bulb, e lazourne, kouma bulb la li tegn. Korek? Bon. Mintnan, nou pou explik zot. To bizin touletan rakont zistwar la par sensor. To bizin rakont ADC. To bizin rakont microprocessor alinterier. E to bizin rakont DAC. Me dan street light, pa pou ena feedback. Dakor? Parski li monitoring. Li pa enn control system, sa. Li pa enn control system, li enn monitoring. Dan monitoring, rapel bien, pena feedback. Ale, vwala so repons. Premie, nou pou dir dan street light, nou ena bann sensor. Ok? E nou bizin mansionn sensor la so nom. Li pou light sensor. Dakor? Light sensor servi dan street light. E light sensor pou mezir ki kantite, lintansite lalimier dan lanvironnman ena. Vedir dan lanvironnman, eski ena ase lalimier, ouswa ena mwins lalimier. Bon, aswar, lalimier mwins. Lazourne, soley, lalimier for. Bon, sa sensor la, ler li mezir data dan lanvironnman, li al dan mikroproseser. Selman, avan li al dan mikroproseser, li pas par enn ADC. To bizin rakont zistwar ADC pou gagn deziem pwin. Premie pwin, to gagn ler to rakont sensor. Deziem pwin, to pou gagn ler to rakont ADC. Ki to pou dir lor ADC? To pou dir sensor, so bann done li analog, ADC pou konverti li dizital, lerla li pou al dan mikroproseser. Vedir to gagn enn pwin pou rakont sensor, light sensor. Deziem pwin, to gagn pou rakont ki data from the sensor konverti an dizital par to ADC, lerla li al dan to mikroproseser. Mintnan, to bizin rakont zistwar andan mikroproseser. Bon, andan mikroproseser, ki to pou dir? Bon, andan mikroproseser, ena bann stored value, bann valer ki store, ki, kouma dir, li korek, li ena so maximum, minimum. Bon, si data from the sensor, if data from the input value, se enn sensor. Data the sensor, si li mwins ki stored value, vedir data from sensor, li mwins ki seki sipoze ete. Stored value vedir sipoze ete. Me la, mikroproseser pou pran enn desizion. Li pou deklans to actuator, to output. E dan sa ka la, nou actuator, nou output, the street light, se bulb. E bulb la, li pou fer li vinn on. Vedir, si pena ase lalimier dan nou lanvironnman, vedir li vinn aswar. Aswar vedir pena ase lalimier dan nou lanvironnman. Si pena ase lalimier dan nou lanvironnman, nou trouve, lerla mikroproseser ki pou fer, pou fer bulb la vinn on. Dakor? E bulb la pou vinn on. E sa, li pou kontigne, ok? Petet li pou chek li sak 30 minit, sak 30 minit, li pou pran bann valer depi bann sensor, li pou cheke, sak 30 minit, li pou pran valer depi sensor, li pou cheke. E sa pou kontigne ziska ki nou, li pou kontigne ziska infini. Vedir sistem la, li kontigne, kontigne, li ale mem ziska ki nou pa sanz lanpoul, nou pa sanz sensor. Li pou al depi infinity. Loop la pou kontigne. Vedir sak demi er tan, nou pou pran enn valer depi dan sensor, mikroproseser pou konpar li. Si ena mwins lalimier, bulb la pou vinn on. Si selman si ena ase lalimier, lerla bulb la pou res off. Bon, pou avoid, pou anpes lalimier blink, vedir alimet enn, alimet enn, ler enn niaz pe pase lao, e sensor detekte ki ena lalimier mwins, lerla, kouma dir, ou vinn zis kote, be nou pa pran valer depi dan sensor sak minit ouswa sak segonn. Nou pran valer depi dan sensor sak demi er tan. Ok, normalman, li bizin avoid, si nou fer sa, nou pou avoid the light blink, kouma dir alimet enn, alimet enn. Vedir nou pa pran bann valer depi dan sensor every minute ou every second. Nou pran bann valer depi dan sensor every half an hour. Nou pou deside si pa lalimier la pou on oubien off. Ok? Vwala, sa sete enn street light ki nou deza diskite avan. Kestion lexame pou 5 pwin. Ale, mo kapav kontigne, ouswa mo bizin repet kiksoz la? Ale, reponn mwa, reponn mwa. Eski zot konpran sa kestion la? Wi ou non? Ale, right. Mintnan, nou kontigne. Personn pa'nn reponn, mo pou poz kestion la. Ale, Lechon. Eski ou konpran, Lechon? Street light, kouma fonksione? Alo? Alo? Lechon, to konpran street light kouma fonksione? E kestion la, se deskripsion. Vedir dan deskripsion, to ti bizin rakont to sensor, to ADC, andan to microprocessor ki arive, e to DAC. Si enn monitoring system, to pa pou rakont feedback. Si enn control system, to pou rakont feedback. Dakor? Vwala. Mintnan, nou kit enn lot ka. Li pe dir nou different sensors ki servi. E aplikasion. Bon, sa kestion la, mo panse nou fini reponn sa. Diferan plas, diferan sensor ki nou servi. Me other than light sensor avek pH sensor, bon, sa nou ti fini done, mo krwar nou fini korize. Ler premie klas nou ti koz lor sensors. Nou pa pou rekorize. Nou ti dir nou ena infrared sensor, ok? Nou koz temperature sensor, nou koz sound sensor. Kot servi infrared sensor? Dan automatic doors, burglar alarm system. Temperature sensor, nou servi dan greenhouse, oven, et cetera. Acoustic sensor, nou servi dan burglar alarm system e leak detection. E moisture sensor, nou servi dan clothes dryer, et cetera. Pressure sensor, kot nou servi. E gas sensor, kot nou servi. Magnetic field sensor, kot nou servi. Se bann kestion kouran ki nou gagne sa. Mintnan, nou al get enn kout kouma nou get lane 2015, papie 12, kestion 5. Security, ok, security system. Kot servi kamera, ok, dan shopping mall. Bon, dekrir kouma sensor dan kamera, kamera surveyans, ena sensor ladan, e kouma li marse sa. Ok, sensor dan kamera, kouma li marse sa. Ok. Bon, novam 2015, papie 12, kestion 5, enn security system sa, dan shopping mall, ena kamera, dan kamera ena sensor, kapav sensor la li enn infrared sensor, ler enn dimoun pase, kamera la koumans record. E kamera la, ler li record, li pran dimoun la so foto, li cheke, li idantifie si, et cetera. Bon, kestion. Describe how sensors and camera and microprocessor interact to identify a certain people entering the mall. Bon, petet sa sistem la, kamera sirveyans, meton ena enn dimoun wanted, lapolis pe rod li, me eski sa sistem kamera la, kouma sa sistem kamera la servi pou, si zame sa voler la rant dan sipermarse, li kapav detekte, li kapav avoy enn alarm, sipa sa dimoun la li dan sipermarse. Bon, nou pou explik zot sa kouma servi. Bon, pou fer sa, les nou rant, montre zot enn foto. Ok, nou met enn foto. Enn foto kamera. Ok, vwala, nou get enn foto kamera. Enn surveillance, nou met li surveillance camera. Ok, surveillance camera. Bon, ler nou get bann kamera sirveyans, zanfan, get li la koumsa. Andan, ena enn reyon infrarouz ki sorti. Korek, enn reyon infrarouz. Sa reyon infrarouz la, li al enn long distans. Si enn dimoun pase, kamera la finn detekte. E ler kamera la detekte, li koumans record. E ler li koumans record, li koumans tir foto, li avoy dan laparey ki record. Sa, apel sa enn DVR, enn laparey ki fer recording. E la, vwala, zot trouve ki sa bann kamera, sa laparey la recorder. E la, li cheke sa dimoun ki pe pase la, eski enn voler, pa enn voler. Me selman, fode ki nou ena voler la so foto dan nou sistem, nou fini store li dan DVR la. Vedir, kamera, li avoy reyon infrarouz. Kouma enn dimoun pase, kamera la koumans record. E ler kamera record, li avoy bann done, li tir foto, li avoy bann done dan sa DVR la. DVR la, kapav ena voler la so foto deza store ladan. Li konpar li. Vedir sa foto ki kamera la pe avoye, li konpar li avek sa stored value ki ena dan mikroproseser la. Si li parey, vedir li fini detekte voler la. E lerla, li kapav atir nou latansion par bann buzzer, bann beep, swa bann flashing of lights. Ok? Vwala enn kamera sirveyans, kouma bann lapolis servi. Ok? Lor sime, bann lapolis inn fini met kamera, get ena reyon infrarouz, e kouma enn loto pe pase, swa enn intruder pe pase. Me dan sa ka la, nou pe koz dan shopping mall, li tir foto, li fer video, li avoy dan sistem la. E sa bann foto la, li konpar li avek stored value ki ena. Ok, sa voler la so foto deza lor sistem la. Li konpar li. Kouma li ena enn match, vedir foto ki kamera la inn detekte, inn fer, inn tire avek voler la so foto ki inn store dan sistem la. Kouma ena enn match, vedir inn fini trouv voler la. E la, li atir bann latansion otorite. Bon, vwala. Kestion. Nou get kestion la ki li dir. Kestion la, ki 5A, li pe dir nou dekrir kouma sa sistem la marse. Bon, nou repran li. Novam 2015, papie 2012, kestion 5. Dekrir kouma enn kamera sirveyans marse, sistem la, ki so bann sensor, ki arive dan mikroproseser pou idantifie a certain people entering the mall. Bon, nou rakonte zistwar la koumanse, ki premie, nou pou ena bann sensor dan kamera la. Ok, input sensor, bann sensor pou input. Ki pou ena, pou ena reyon infrarouz, swa pressure sensor, swa motion sensor. Kouma enn dimoun pase, sa kamera la pou detekte enn personn pase. Lerla kamera la ki pou fer, pou tir foto. Ok, li pou avoy sa dan mikroproseser. Li pou pas par tou ADC. Ok, li al dan mikroproseser. Mikroproseser, pou sa bann foto ki inn capture par sa kamera la, li pou konpar li avek bann foto sa voler la, li pou konpar li. Si li parey, vedir li pou avoy nou enn mesaz, swa enn alert, swa flashing of light. Ok, si sa foto pou sa kamera la, si li detekte avek sa personn ki nou pe rode la, si ena enn match, lerla li pou fer bann alert. Ok, li pou fer bann alert, li pou detekte bann, li pou deklans bann alarm, swa flashing of light. E sa sistem la repete. Kouma enn personn pase, kamera tir foto, konpar li avek sa foto ki li pe rode la. Si li parey, vedir ena enn problem. Si li pa parey, li pou kontigne travay. Sa proses la pou repete. Dakor? Me li touzour, li enn sistem de monitoring, li pa, sorry, li enn sistem de monitoring, li pa kontrol. Vedir pena feedback ladan. Dakor? Bon, nou pou pran lot kestion mintnan. Vwala. Bon, sa nou fini diskite, novam 2015, papie 13. Ok, diferan sensor, temperature sensor, magnetic field sensor, motion sensor. Bon, temperature sensor, nou servi dan heating system, greenhouse, magnetic field sensor, nou servi dan brakes, ok, vehicle detection, et cetera. Motion sensor, nou servi dan burglar alarm system. Mintnan, nou get enn flowchart, ok? Nou retourn lane la, pou bann zot ki pa kone ki lane nou pe fer, se novam 2015, papie 13, kestion 1, dakor? La, nou pe get enn flowchart pou enn street light sa, ok? Pou enn street light sa. Kouma street light marse, taler nou koze, me sa fwa la nou pe get enn flowchart. Vwala, li donn twa bann number of items, number 1, number 2, 3, 4, 5, li ale ziska 10 items. E li pe dir twa ranpli sa flowchart la. Korek, mo espere bann zelev inn eseye, parski semenn dernie mo ti donn sa kestion la. Vwala. Bon. Enn street light, kouma li marse, lezanfan? Data kolekte, vedir input, data kolekte, input, atraver to light sensor. Dakor? Data kolekte atraver to input, atraver to light sensor. E la ki arive? Nimero 6 arive. Nimero 6, se kwa? Nimero 6 vedir sensor reading is sent to the microprocessor. Bon, nou repran li. Vedir, vwala, data kolekte par sensor e li avoy sa data la dan mikroproseser. E la, nimero 5 ki arive, nou get enn kout. Nimero 5, mikroproseser konpar sa data ki gagn depi dan sensor la avek so stored value. Li konpare, eski li egal, ouswa li pli gran, ouswa li pli mwins. Nimero 5 arive. Bon, ler nimero 5 fini, lerla kot li ale, li al nimero 2. Ok, nimero 2 se kwa? Li pou konpare. Li ena enn konparezon nimero 2. Is the reading from the sensor less than 50? Less than or equal to 50. Ok, bon, li pou cheke si li less than ou 50. Si yes, li mwins ki 50, la, li bizin chek enn deziem zafer. Ok, pou chek enn deziem zafer. Ok, ki arive la? Nimero 3 ki arive. Nimero 3, si li mwins ki 50, ki pou arive? Street lights, li cheke si street lights li already on. Si lalimier la deza alime, zanfan. Si lalimier la deza alime, li pena nanye pou fer, li kontigne alime parski pena ase lalimier dan lanvironnman, e lalimier la li off, li deza alime, nou pa bizin realim li, li kontigne res alime. Me, si lalimier la pa ti on, dan sa ka la, nou set timer 10 minit, nou les li alime pou 10 minit, e la ki arive isi, dan sa ti bwat la, nimero 8. Nimero 8 se kwa? Ok, nou get enn kout. Nimero 8 se street light is switch on. E apre nimero 8 ki arive. E lerla, mo panse li vinn nimero 1, nou countdown. Nou ler koumans diminie. Ok, nou kit li pou 10 minit, 10 minit, lalimier la pou alime. E lerla nou countdown. Dakor? Mintnan, lerla pou countdown, ok, eski inn fini vinn 0, eski inn fini vinn 0? Setadir isi nou pou ekrir timer la countdown, timer la diminie, diminie, diminie. Ok, ler nou fini countdown, ler nou remont lao. Dakor? Mintnan, dan sa bann bwat la, si street light la, ok, li pa ti, ok, la, nou ti ariv la, la, isi, ok, isi, si lalimier li pa mwins ki 50, li plis ki 50, lerla nou cheke si street light is already off. Si already off, bien bon, parski ti ena ase lalimier. Me si li pa off, lerla ki nou al fer? Bon, ki nou pou al fer, apre nou pou countdown osi. Bon, ou get enn kout, repons la. Bon, li 9 oubien 7. Ok, 9 e 7, se kwa? 9 e 7, se, enn minit. Wi, time is set to 10, e 7 street light, li fer li vinn off. Vwala. Vedir, si li deza ena ase lalimier, vedir li pa mwins ki 50. To bizin tegn lalimier la, e lerla to bizin countdown. Dakor? Bon, nou ariv lafin de sa kestion la. E la, 4. 4, se kwa? 4, se timer is time 0. Si time 0, ler li sorti. Vwala, enn zoli flowchart lor kote street lights. Ok, mo finn donn zot so repons, zot chek li. Vwala so repons la. Ok, zot chek li, zot koriz li, si ena problem, zot dir mwa. Mintnan, nou pou pran enn dernie kestion. Vwala, e ler nou pou arete. Bon, kestion 2, sensor. Ok, espere tou bann zelev pe swiv. Vwala. Sensor e microprocessor. Bon, nou ena bann sensor e nou ena microprocessor dan loto. Me ki li pe kontrole? Exhaust pipe, tiyo desapman. Ki nou pe kontrole laba? Tanperatir. Ki tanperatir dan tiyo desapman ete? E nou pe kontrol carbon monoxide. Ki kantite carbon monoxide? Vedir de paramet nou pe kontrole dan tiyo desapman pou enn loto. Nou pe kontrol tanperatir e carbon monoxide. E la nou ti get mem kestion enn tipe lor fish tank. Kot nou ti pe maintenir tanperatir e nou ti pe maintenir oksizenn. Isi nou pe maintenir tanperatir e carbon monoxide dan enn exhaust pipe, tiyo desapman pou loto. Bon, li pe dir nou rakonte kouma sistem la marse. So bann sensor, so ADC, so microprocessor, so DAC e so feedback. Ladan li pou ena petet enn feedback system, enn control system. E enn kestion deskripsion, li la ou 4 pwin, parfwa li 4 pwin, parfwa li 5 pwin. Vwala, dan sa ka la, li 5 pwin. Mintnan, zistwar la, kouma zot bizin rakonte? Zot bizin koumans par zot sensor. E ki de sensor nou pe mezire isi? E nou pe pran temperature sensor, thermometer. Epi deziem, nou pe kontigne, nou pe servi carbon monoxide sensor, swa ena apele gas sensor. Sa bann sensor la mezir bann data, li pas par to ADC, parski ADC pou konverti sa bann done depi analog la, li pou fer li vinn digital, li pou avoy li dan mikroprosesor, e mikroprosesor pou pran desizion. Bon, ena de desizion ki ena pou pran ladan. Premie, li pou check carbon monoxide level. Si carbon monoxide level depi sensor li pli gran ki stored value, valer ki sipoze ete, lerla microprocessor pou pran enn desizion. Ok, li pou kone ena tro boukou carbon monoxide dan sistem la. Li pou pran enn desizion. Ok, swa li pou fer engine la off, swa li pou tegn li, swa li pou gete ki li pou fer pou pa kontigne oxygen monoxide level ogmante. Ok? Bon, mintnan, deziem paramet ki mikroprosesor pou kontrole, se tanperatir. Si zame tanperatir depi sensor li pli gran ki sipoze ete, meton enn engine sipoze 70 degre. Si tanperatir depi sensor li pli gran ki 70 degre sipoze ete, lerla ki pou arive? Bann warning signal, lalimier pou alime lor dashboard, swa bann son pou fer pip, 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 swa bann flash of light, li pou indik driver la ki ena enn problem avek so tiyo desapman, ena enn problem avek so exhaust pipe, e engine ena enn problem ki pe avoy ler so dan so tiyo lavasman. Me kouma nou gete sa sistem la, li pa enn control system, vedir li pa maintenir sistem la dan kontrol, li pa servi feedback, plito li enn monitoring system, vedir pena feedback ladan. Ok? Bon, vwala, nou ariv lafin de sa klas la. Mo panse leres bann kestion nou kapav diskit li apre. Vwala, mo diskit inpe bann kestion lexame. Vwala, sa, tousala nou deza fini fer. Mintnan, mo pou fer papie 2. E mo pou check devwar pou bann papie 2 pou bann zelev. E si bann zelev pa'nn fer papie 2 so bann devwar, mo pa pou kontigne avek la. Ok, mo aret sa video la. E mo pou upload li pou bann zelev ki swiv li. Bon, apepre 1 er tan nou fer.